today now, I no want wahala. Anything wey go cause problem, I no need am. I go just go on my own. Focus. I don catch you red-handed. I don catch you. Wetin you fit do now? I don catch you red-handed. You no fit do anything. You don enter. Wetin you go do am? Hey, hey, see that? Rape, abi? You go face am now. You go face the case. Case of rape. You go face am. You go face am. You dey beg me. You dey beg me. You no know wetin you go do. Make I leave the case. Yeah! Okay, if you know wetin you go do, you go do. Make you do am o. You know wetin? Better make you find me something o. Make I leave the case. I got of you o. Huh? Uh-uh. Why you say we dey waka for all this sun sun na? Uh-uh. No dey do that thing o. No dey try am. Mash, you see. Give me that bucket. So if everything I do for you, you see, wan search yourself. Abeg, young lady, go. Leave am. Next time if you try this nonsense, I go report you. See as him be. Hey, leave am. Wetin about this one? Ah. Omo, see fine kpekus. Hi! This kpekus make sense like mad. As she dey call me, make I come. This thing na mami water, na mami, okay, I understand. It's a trap. Mami water. You want to, okay, no one, no one. Where are you going? Are you not seeing this fine kpekus wey you wan miss? Eh? Watch well now. See fine kpekus wey you go fit chop now. You don satisfy for the day. Wetin you dey wait for? But you no dey see this kpekus dey wear red and red. Omo, this is normal costume wey people dey wear. People no dey wear red and red again. Eh? Go chop this kpekus. Wetin you dey talk? Make I go chop this kpekus. Go chop am. Ha! Eh? Oh, hey. Hey, Jesus Christ of Nazareth. I don catch you. I don catch you red-handed. So that this thing you do am again, sabi? I don catch you red-handed. You don enter o. You don enter like this, eh? Like this, oga. Ah, oh, na rape you wan rape am, abi? You be mumu. You don enter case of rape. You don enter the case of rape. See like this, your name don enter rapeology. Eh? You are following me to police station or you roger me? I no know wetin be roger. No, no, you roger and you wan rape. Eh? Put am for pocket, find me something. Everything I go teach you. No be Nigeria again. Ah, you no even get money. Okay, I no get money. Okay, come here. You say this one, you see this one. Aga m akọrọ onye ụwa m. Aga m akọrọ.